Tangkhul Naga Longwui shiyan chikan. Akhum 5, section number 15 li Shangzan Ramzan da zangda lei. Hili khare Shangzan Ramzan jiakha ramli, ram akhawui eina ram khangatei akhali vākazang, or shang akhawui eina shang akhali vākazang, hili kahāngra. Clause A li ram akhawui eina ram khangatei akhali vākazang thākhava, ram chiwui, ana zathaoki kaji ram chiwui awungawui khamayā lairik singlaga ram katharpa chili khuivālaga, sāphungzanglaga, awui ramzan chi khuisangki kajina. Clause B lina Shangzan da zanglei, Shangzanlina chi shangli sākhuizanglaga, awui shang, awui aming chi shang chili khuisangki kajina. Clause 3 lina ana hanungluihaoki jiakhava, ana runmi kharan chi runmira, hanmi kharan chi hanmilaga, ram chiwui eina, shang chiwui eina hanluihaoki kaji. Ara hilina, akha hāngkhangainava, ramzan chiva awungana control sāi chiva mihaira kha, Shangzan hili clear sālāk eina akha ina sangsakngai. Pipawui pangshap hi hili theingasakngai, pipawui ot ngarut chi hili sangmingasakngai. Khiwuivang khala jiakhava, ithum aruihonwui thot hili shang hi manatlo maiakhava, chi marārangsa. Chānjam sāda nao ruikakhui hili, kasārwui preikhar akhana nao akha hi ruikhui kahaina. Laga anina khuisanghaora da, Shangzan sā khuisanghaora da pipali khavā chitharan, pipana makhuisangpaimara jikahaina. Khiwuivang khala jiakha nao chi kasārwui ashee maningthuda makhuisangmara, maramva kasār shang hi kasārwui ashee tharzari eina haira da pipana mamayāthu jina. Anina khuisangngailala pipana mamayāakha makhuisangpaimana. Maramva pipa hina final authority na shangliva. Chithāhaida, shiyan chikanlila chithāda pipawui authority chi theingasak kaphāra kaji hina. Khangatei khangatei jiakhava, ramli shimpan rampan maungmada, shanaona nao thanung kahaibing hi, avāvawui shang chi ungkhuira da ungakhava, chila pipana mamayāpapammara, maramva ishi shangva tharda haira, ishi shangva, chānjam kasār hānghaola, kasār chi. Ishi shangva mi khangateiwui ashee chi ishiwui kasār mingpho mamimara da pipana mamayāthuakhava chili kupkahaina. Chithāhaoda ina hāngkhangaiva, iwui opinion theingasakkhangaiva, pipawui ot ngarut, pipawui pangshap chi hiwui section hilila maningakha section katei akhali pipawui maram hi tharlāk eina sangmingasakngai, pipawui pangshap, pipawui ot ngarut hi. Chithākhava, naoda ithumna shokkhala vākhala hi rāshokhaira da matheisālapaiakhava, shokkhala vākhalat kathāwui naongarābingva pāzārao, or kachāng mapaila pharāzārao, chithāhaoda ithumna shang khangatei aming mihaoakhava, asheeva ngaraichāsāhao, chithāhaida ani ungkashung chitharan, aniwui shimkhur chi maungthu, shimpan mamahaithu, chikathā rāshokpai, chiwuivang eina hikathā hi marāshokkhavai da, shimkhur shang ashee hi tharlāk eina haikhavai kajiwui vang hi ina comment kasāna. Ningshilāka.